Yatiyapxañäni jupanakataki. Jallalla, jallalla. 19 maranaka amtastasina Gobierno Autónomo Municipal de José de Machaca. Arxayt'apxañäni. Chiqansa distrito número 3, Jacobsma, marca de ayllus y comunidades originarias de José de Machaca, distrito número 3. Jallallt'apxsmawa mallku awkinaka, mallku taykanaka. Taqi chuymampi jumanakax aruntiri purinipxta aka municipiosaru, aka phuqhäwimpi kena kena. Jiwasaxa, jiwasana phuqhäwisawa, machaqueñon phuqhäwipawa aka jaya maranaka jiwasaxa. Ukampi uñt'atätanwa, jall ukhamana aka jach'a jichhüru jach'a uruna uñt'ayasktan, ukaxa wali kusisiñawa taqpacha jilatanaka, kullakanaka, q'amasiptan aka municipio de Jesús de Machaca uksana. Walik waliki, jall ukhampiniwa jichhüru qamarataki phunchhäwi 19 urunaka phuqkipana Gobierno Autónomo Municipal. Niyakiwa gestión municipal tuqinaksa sarxaraxarakchana, uñjasina kunaymana proyectos a nivel de las comunidades y ayllus y markas del Gobierno Autónomo Municipal de Jesús de Machaca. Kullaka Marisol, arxat'añäni. Waliki, waliki, jilata Franz, jilata Fidel, niyaxa ukhamawa jupanakampi jallallt'astan jichhüru, chuyma kusist'asisapuni. Aka mallku awkinakampi, mallku taykanakampi, distrito 3 uksa tuqita, jallallakipanaya. Ayllu Yawriri San Francisco, Yawriri San Juan, Khunqhu Likiliki, Khunqhu Amiyuni, Kuypastaña, Lawa Kullu, jallalla, jallallakipanaya, taqpachani, jila kullakanaka, mallku taykanaka, mallku awkinaka, nayraqataru sarant'añäni, jisa ukhama jupanakasa aksaru, kusisi chuymampi tuqunt'apxaraki, aksaru, uksaru, supiru. Ay, waliki, jallallakipanaya sañäni jupanakaru, jilas kullakanaka. Sañäni ukhamaki, jilata Franz, a ver, jallalla, distrito 3. Jallalla, jallalla, ukhampiniwa sarant'apxaraktana. Aka acto importante, jichhüru waxt'ayat utjistu, 19 maranaka phuqhasina. Uksan thuqt'asiskarakiwa jilata Wakicha de marka Makojma. Jupapunirakiwa thuqt'askarakisa. Qhurumsti ankakirakiwa wakt'ayasinipxañapa, distrito número 4, danza autóctona tarqueada. Pacharu, pacharu atipxapxapuniñäni. Jall ukhamanarakwa askinjamsa qamart'awayapxarakiñänisa. Jilatanaka, kullakanaka, akawa machaqueñonakan thuqhüwipaxa, saräwipaxa, jakäwipaxa, jichhüruxa anchhitaxa uñt'askanwa, distrito 3 uksa jilata mallkunakaru, mallku awki, mallku tayka taqpachani. Uñacht'askistuwa, mä jach'a thuqhüwi, nayra pachatpacha thuqhusiña aka kena kena, jall ukhama saräwinakampi. Aka thuqhüwixa jakaskakiniwa, wiñayans wiñayapataki, ukawa jiwasana saräwinakasaxa, como machaqueños y machaqueñas, ukatwa wali jallallt'asiñasa, jilata Fran. Chiqpachansa conveniskiwa, p'iqincht'atawa aka kena kena, Wakicha de Makojma, ukhamaraki Wakicha tayka, ukhamaraki presidente del distrito, ukhamaraki presidenta del distrito número 3, jupanakapunirakiwa p'iqincht'apkarakisa. Jallalla hermanos, jallalla hermanas autoridades originarias, jupanakapunirakiwa anchhit urasansa uksar aksaru muyunt'apkarakisa. Awit'añäni, awit'añäniwa, ukharuxa wakt'ayasiniñapawa, distrito 4, distrito 4, jupanakaw wakt'ayasinipxañaparaki. Walik, walik, jilatanaka, kullakanaka, aka suma thuqt'astan, aka aniversario de creación del municipio de Jesús de Machaca, amtastan 19 años, ukhamaraki 16 años de gestión municipal. Kunjamatixa hermano Adrián sarantawayki, ukharuxa hermano finado Moisés, ukharuxa hermano Fidel Ramírez, jichhaxa hermano jilata, ingeniero Edwin Cusi, hermano Edwin Cusi Huarachi, jupaxa sarantayarakini mä machaqa alcalde, waynaki, jall ukhamawa sarantayarakini kusaruxa. Jallallt'atawa hermano alcalde municipal, ukhamaraki consejo municipal, jall ukhamaraki autoridades originarias, ukhamaraki Buenas tardes. A la feria voy a traer allá. Distrito 5. Waliki, waliki, uka ch'amanti jiliri mallku, jilata Delfín Inda, mallku, mallku taykampacha, jallallakipanaya, ukhamaraki presidente del distrito 5, jallallakipanaya, mallku awkinaka, mallku taykanaka, jallalla jupanakaru, ch'amanchañäni jupanakarampi. Jupanakaxa utjarakiwa nacionalidad indígena Irutu Uru, uka pachparaki ayllu Tipicani Tucari, ukhamaraki ayllu Tipicani Challaya San Pedro de Tana. Jupanakapuniwa tuqina tuqit'asikaraki. Ukharusti Tansa, Zampoñada, Comparsa, ukanakapuniwa nacionalidad indígena Irutu Uru. Waliki, waliki, jilata Herman, jisk'alaranakampicha jutapxatanampi, saru, saru, mayantasapini, Unidad Educativa Irutu Uru, uksa tuqita. Jallalla, Distrito 5, jallalla, mallkus de Distrito 5, a ver, arunch'añäni jupanakaru, nayraqataru arunch'añäni sasiwa. Jani jumanakaxa qhiparampi, tata, ukat ch'amanti jupanakax thuqt'apxaraki, aksaru, aksaru, maytasa, mayrunak maytasa, janikiw aksa llakitanakax, jupakapxaraki, jupakapxaraki, mira, sasin jupanakax. Mayampi, a ver, Distrito 5, San Pedro de Tana, Irutu Urus, Tipicani Tucari, taqi jupanakaru arunt'añäni, jilanaka kullakanaka. Jallallt'añäni, a ver, t'asllirañäni, jila kullakanaka, ukhamaraki akankapxarakiwa Tipicani Takata, jupanakaru, jila kullakanakaru ch'amanchañäni. comunidades originarias, jupanakaw phuqhant'apkarakisa. Iruitu uru, Chichikani Challaya, San Pedro de Tana, Chichikani Takaca, ukhamachkaraki Chichikani Tukari. Jupanakapuniw aksaru, aksaru phuqhant'asipkarakan jurasanxa, kuskint'ayasina autoridades del gobierno autónomo municipal de San Miguel Machaca. Ukhamachkaraki jupanakapuniw aksaru, kuskint'asipxi, ut'anawayapxi, taqi ayllus y comunidades y marcas del gobierno municipal de San Miguel Machaca. Ukxarusti, asakirakiwa waqt'ayasinixañapaxa, ayllu Santo Domingo de Marca Macoas. A ver, jilata Mario Inda, wali suma. Bueno, a ver, ayllu Santo Domingo. Por membrete Macoas, primero va, en primer lugar va a entrar, hermano, la entrada, pasen la entrada, los hermanos, hermanas de ayllu Santo Domingo. Ukxarusti, ayllu arriba, ayllu arriba, ukxarusti, Chama, ayllu Chama, ayllu Chicha, ayllu Chicha. Ukxarusti ayllu Pima Caballo. Ukxarusti ayllu Puma Chama. Entonces, Walikiwa jilata Diabes, ukhamapiniwa, jupanakaxa 24 años. Wali kusisipximampi, phuqhant'apxaraki, ukhamaraki, honorable flamante concejal, honorable Edelmira Chauca Chauca, yaqha aksaru phuqhant'araki, jisa, honorable, taqi ch'amampi, jalla, jalla, distrito 4, jalla, jalla, distrito 5, antes, jalla, jalla, distrito 5. Ya está, ya no se va. Walikiwa sumachimampi, a ver, kawkïrisa, jukanixa, khaysa marka Ara Sosa, Santo Domingo. Santo Domingo, kina, kina, Wali, waliki, ya está, hermano, distrito 5, pachak, ya está, tukuy ampi, ya está, niyawa, pajikaskaraki, ukhamachimampi, ya está, churañani lugara, yaqha danzaru, niraja, ñan jupanakaru, hasta inti jalata, niwa ampi. Bueno, wali suma kusiskañawa, kunalaykutixa, chiqaxa, wasaxa, mä jaykiña, como, ¿no? Mä fiesta, ¿no? Mä función en homenaje al aniversario, 19 aniversario del municipio de Machaca. Bueno, pues, hermano Anchicaja, hermano Lorenzo Inda, ukhamaraki Mario Inda, los hermanos Inda, pues, hermano Delfín, ukhamaraki Anchicaja, wali muyuntaki, ¿no? Jiliri Marco, ukhamaraki, ¿no? Wali suma manaku. Ahí está el hermano Pisaya, Pisaya, a ver. Bueno, pues, hermanos, hermanas, pachara tipañani, jilanaka, Santo Domingo, ayllu Santo Domingo, jupanakaxa, Batista, y ya, estamos apañados, jilanaka. Aka wasaräwinxa, jiwañanakanxa, municipio de Machaca, distrito 5. Distrito 5, ukanxa utjiwa mä interculturalidad. Aymaras y nacionalidades de uru. Jupanakaxa, compañera, utjistuwa, jiwañanakanxa, mayaki mayaki sarantäwinaka, nacionalidad, ukhamaraki aymara, del distrito 5, de marka originaria de Cocma, del distrito 5, jallallt'apxtawa, Santo Domingo de marka Arak 6. Danza autóctonakanakïna, jupanakaxa p'iqinchata. Jiliri mallku, ukapachparaki jiliri mallku tayka. Autoridades originarias, mallkus, mallku taykas, jupanakapuniriwa, aksa tuqinxa chikanchasipkaraki, ukapachparaki. Pasados, hermanos pasados, jupanakasa phuqhuntiri purt'anawayapxaraki. Mati sarantakipuniyani, kullaka. Bueno, es así, hermano Franz, donde estamos ya viendo la danza de quena quena. Aquí del ayllu Santo Domingo, nuestras hermanas y hermanos han venido vestidas con polleras verdes, campas blancas, sombreros negros, aguayos celestes, rosados, de lila, de todo color. Bueno, muchas felicidades. Ahí está la banda, la banda pequeña de quena quena. Muchas felicidades. Santo Domingo, ayllu Santo Domingo. Jallallt'añäni jila kullakanaka, awisañäni, yanapt'añäni uksa tuqita, jupanakaxa yasta karu mantantapxaraki, wali kusisita chuymampi, ampi. Hasta mallku taykanakax wali kusisitapi, aksaru, uksaru muytasa, jupanakax mantantapxaraki ampi. K'achitata sarakiñäni, kataraki kusisita, jilas kullakanaka. Akllitt'añäni jilas kullakanaka, jallalla ayllu originario Santo Domingo. Walik, waliki, ukhamatapaniwa, qhawankamakiwa, a ver, tukt'irixa purt'anawayapxatana, ayllu Santo Domingo, askinjampuni wast'ayasinawayapxarakitayna. Ukhamasti jallalla, jallalla, hermanos. Ukhamapiniwa sarantaskaraktana. 19 maranakampasasina, Gobierno Autónomo Municipal mara phuqhipana. Aski, aski, a ver, karisti, k'usillusa, yastakipunirakiwa, uksaru, aksaru muyunkarakisa. Hermanas autoridades, ukhamaxa taqi chuymapuniwa aksa tuqinxa phuqhuntapkarakisa. Aski, a ver, ramp'akarakiñäni kawkakitixa. Ayllu originario Santo Domingo. Jilata honorable alcalde, ayllukana, aylluparakiwa, ukhamasti, jallalla, jallalla, hermanos, hermanas. Walikiwa jilata Francisco, ukhamaw jupanaka. Jallalla, jallalla, sañäni jupanakaru, ayllu Santo Domingo, hasta jupanakax jutantapxatanawa, ch'ixis, ch'ixikamaki, pintas, pintakamak ampi, qhasimakpi. Ichak, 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 jupanakax phuqhuntapxaraki ampi. Jallalla, jupanaya, sañäni jupanakaru, ayllu Santo Domingo, uksa tuqita, jupanakax jaya markata jutantapxaraki ampi, hasta kunakikan. Ukhamakipinsti, jallallt'añäni kullakanakaru, mallku awkinakaru, mallku taykanakaru, sumaraki. Jilas kullakas, a ver, k'amanchañäni jupanakaru, t'añirakiñäni, hasta jallallakipanaya sañäni, jichhüru mä maramtasina, Gobierno Autónomo Municipal Jesús de Machaca, jallallakipana. Bueno, muchas gracias. Ángel Sauna, jallallt'atawa, marka Santo Domingo de Machaca, ayllu Santo Domingo de Machaca, sus tres comunidades, Jila Titi Canasa, Sank'ayuri, Achuma Uyuta, Jupanakaw anchhichirasana parte social tuqina uñacht'ayapkaraki, ist'apt'awinakasa, tukart'awinakasa, chirkawinakasa, uñacht'ayapkaraki. Muchas gracias, jiliri mallku, jumarakiwa, mallkus originarios, jumanakarsa k'amanchasaptawa, jumarakiwa, mallku taykas, cabezas, consejo educativos, mayakiwa aksana presentataxa, jumarakiwa tocadornakasa, correctamente uniformados, tilistillikamaki, ch'añuchkanakapaki, purtanitawa aka marka, sino de Machaca markaru. Jallallapana jilata honorable alcalde, jallalla hermanos concejales, jallalla hermanos autoridades originarias. Yo soy el Jilata. Ch'ixis ch'ixikamakiw, tayris tayrikamakiw, aka Jesús de Machacaru purt'anipxaxa, Arax suxtaw purt'ani, Santo Domingo purt'ani, Jesús de Machaca markaruwa. Jutiri maranakasa, purt'asinkayäniwa. Dios pagarpan jilata. Muchas gracias, kullaka. Jallalla, jallalla, ayllu Santo Domingo, jallalla sañäni juparu, hasta aksaru, jupaxa, aksaruka, jallallt'araki jilata, khaysa ayllu Santo Domingo uksa tuqita. Jallalla, ayllu Santo Domingo. Ya, jallalla, marka Macoa. Jallallakipanaya taqini jila kullakanaka, ukhamawa jupanakaxa yasta maysaru, uksaru, kupiru, chiqaru, muytasa. Hasta kata, kata, kunjamas kullakita. Qina qina thuqt'añawa, ch'ixi ch'ixikamaki, pintas pintakamaki, kichat kichat, uksar aksar, muyt'añäni. Ay, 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 jach'a mallku tayka de Macoa. Ukhamaw jilanak kullakanaka, aksaru wali kusisita chuymampi jikxatastanxa. Janich ukhamaki jilata Fidel. Chiqansa jallallt'atawa ayllu Santo Domingo, akawa nayraqata cantón de Jesús de Machaca, Santo Domingo ukaxa, jupanakawa sarantawayapxi, jach'a líderes de Jesús de Machaca jupanakaxa, jilatanaka kullakanaka, k'amayt'ataptawa ayllu Santo Domingo, solo purt'anipxta aka aniversario del municipio de Jesús de Machaca, jiwasanakax amtastanwa, 19 años de creación y 6 años de gestión municipal. Aka municipio saxa, k'amampi sarantaskiwa, y sarantaskakiniwa, jilatanaka kullakanaka. Jichhürunakatxa, amtäwinakax utjañapawa, ya suma sarantäwinakaru, taqpacha municipio de Jesús de Machaca, taqpacha, kimspacha markanaka, jan ukhamaw sarantañäni, cuatro jallallt'atapta, hermanos, de ayllu Santo Domingo, jilatanaka kullakanaka. Walikuliki, jallallt'asipxañäni jumaxa. La unión hace la fuerza. Jumanakax nayraqataru sarantaskarakiñäni, kunawpitixa. Gobierno municipal de Uchirt'ayiri purintanawayapxi. Jallalla, jallalla. 19 maranaka. Phuqhipana Gobierno Autónomo Municipal. Jallalla, jallalla. Jallalla, jallalla, ayllu Sullcatiti arriba. Jupanaka. Sí, jupanaka, janiyasa aksaru mantantapxaraki. Ukhamaraki ayllus Kapipi Arriba, uksankiwa kullakita Inés, hasta jupaxat taqi ch'amampini aksa junt'askarak'ampi. Ay, kullakita, a ver, aksaru, aksaru. K'ichat, k'ichat, k'ichat. Jallallay, Kapipi Arriba. Walik, walik, thuqt'asiptaxa. Kichat, kichata, muyt'ap, muyt'asa. Pintas, pintakamaki, ch'ixis, ch'ixikamaki, wayayayay. Jallallay, arxsuxta. Jallallay, Kapipi. Wali k'uchiki muyt'asipxma, jallallay. Jallalla, jallalla, kullaka, jach'a mallku tayka Dimakuwa. Ukhamawa, ukhamawa, k'uchirtastan ayllu taqpacha jilata marka arxsuxta, uksata purt'anipxta aka municipiosa munasiña, uksaru mayt'ayapxta akata. Ukatwa arunt'atapxta jichhürunakaxa. Jilatanaka, kullakanaka, wali purt'anipxta marka arxsuxta ayllu Kapipi Arriba. Jilatanaka, kullakanaka, luqt'astanwa, jiwasaxa quena quena, jaykampi, nayra thuqhawisa, nayra sara thuqhawisa, ukaxa wakt'aytakipunistinawa. Akawa machaqueñonakana thuqhawipaxa, jilatanaka, kullakanaka, ukawa wali diferencia machakaru. Wali kullaka, ukhamatapuniwa aksa tuqina thuqunt'askaraki. Danza quena quena. Ukhamaraki aksar aksaru. Tunkalla tunkani maranaka amtasipana Gobierno Autónomo Municipal de Cocachamachaca. Irxarutaxiwa ni apusiri gestión municipal. Irnaqasina kunaymana actividades, proyectos. Juk'ampi mayachasipxañäni, ukhamanakwa juk'ampi nayraqataru sarantayapxarakiñäni Gobierno Municipal de Cocachamachaca. Ayllu Kapipi Arriba, jupanakapuniwa k'uchintayapxarakistuxa. Sarantaskakiñäni, kullaka Marisol. Walikiwa jilata Franz, ampi, aka musphaytu ampi, k'usillu, k'usillupasti, anutayasi, walt'asita, ukhamapi akan thuquntaskarak ampi, kunanita. Hasta jupax k'usillut aspirasipxatawa jilas kullakanaka, kataraki. Jallalla, jallalla, Kapipi Arriba, jupanakaxa yasta thuquntapxaraki, wali kusisik chuymampi. Ana, anutayaraki, ukataraki, hasta. Ay, ularaki, kullakarak sara lart'añäni, nicha. Jisa, jallallakipanaya, Kapipi Arriba, mallku jiliris, mallku taykas, mallku awkis originarias, khaysa tuqita, jupanakax aksaru, yasta. Wali kusisik chuymampi thuquntapxaraki, hasta pollera, chupik polleranakampi, chupik ch'uxñananakampi, rosar polleranakampi, wali kusisitani, hasta jupanakax jikxatasipxaraki, jilatas kullakas. Jallalla, Gobierno Autónomo Municipal Jesús de Machaca, aka suma thuqt'awinakaxa utjakipana. Janicha ukhamaki, jilata Fidel. Ukhamaw, ukhamaw, jila kullaka. Jumaxa musphakitätawa. Kunintasas muspasta kullaka. Ni muspañäkiti. Pero kusist'awañasawa. Jupanakax mantanipxa k'usillanakasa, mantanipxa mayrit maynikama. Entonces, jiwasax amt'astanwa siempre aka aniversario del Gobierno Autónomo Municipal de Jesús de Machaca, 19 años. Jichhürutxa mantawayxañäniwa casi 20 años, maranxa phuqhañäniwa 20 años. 20 años, municipiosaxa, yasta wayna, wayna tukuwayxani, y ukatki, pero waliw sarantastanxa. Jach'a obranakaw lurasiski, jik'a obranakax ukhamarakisti, pero taqpacha lugaranakan lurasiski obranakaxa. Ukaw wali jiwasanxa kusisiñasa, y ukatjarakiwa jichhürunakas purt'anipxtanxa, kullaka Marisol. Walikiwa jilata Fidel, ukhamakipanxa, jichhaxa mantanta wakist'asiñatawa. Kawkïritixa ayllu Chama uksa tuqita yasta presente sapxita, nicha, jisa, yasta ukankapxarakiwa ayllu Chama. jupanakaxa yasta niyaw wakist'asipkaraki, a ver, kawkir ayllupinichixa, hasta sumpachiripachaxa, ampi, hasta jupanakaxa kina kina ukampirakiwa, yasta niyaw mantantapxarakini. Jumakipansti, yasta pachax ratukiwsari, ayllu sullkatiti, arriba. Jina, jinakipan maymiram suma. Jallalla kullaka. Jallalla. Jallalla nuestro alcalde municipal Jesús de Machaca. Wali kullaka, ukhamatapuniwa k'uchilt'asipkaraktansa. A ver, ni pä maratjam amt'asxapxaraktanxa. Maymaraxa janiwa qamart'awayaña puyqatattantixa, kunatixa cuarentena tuqinwa declaratunkasiyätanxa. Jall ukhamatjam janiw maymaraxa akhama k'uchilt'asawayaña puedipkaraktanti. Jila kullakanaka, 11 maranaka phuqkasina. Askinapuniwa phuqt'asipxaraki jila kullakanaka. Ayllu sullkatita arriba. Yastakipunirakiwa. Añatuysa waysunawayapxatana. A ver, k'usillu q'ipxart'asinawayatana. Ukapuniwa uksarak saru, phuqhunk'aykaraki añatuya. Chama, jupanakawa ichaxa mantantapxaraki, jiliri mallku, jiliri mallku tayka, mallkus originarios, mallku taykas originarios, jupanakaxa aksaru kullakitas, kullakas jilatas taqi jupanakawa yasta aksaru mantantapxaraki. A ver, ch'amanchañäni, uksa tuqita t'ajwirañäni jila kullakanaka, honorables hasta janiw qarjapxampix mira. Ukhamasañäni jupanakaru, ukhamakipampi, a ver, jupanakaru ichaxa uñjañäni kunjamasa phuqtapxaraki. Ay, ampi, amtayaskitu, Rosario fiesta, ampi, ukataq riksinaqinak purt'apataxay, churu ampi, kunakilisa, Rosario fiesta, yasta, miyarakiwa jak'achasini, ukhamakipanti jilanaka kullakanaka, wakicha, wakischa, wakist'asiparakiñäni, uka juti Rosario fiesta purichapata. Jallalla ayllu Chama, jallalla marka Macoas, jallalla honorable alcalde Vidal Cusi. Ukhamawa jilanaka kullakanaka, jichhüru mä marampi amtasina aka aniversario Gobierno Autónomo Municipal Jesús de Machaca, en conmemoración a sus 19 años de creación y 16 años de su funcionamiento gestional municipal. Ukhamawa jilanaka kullakanaka, jichhüru sarantana, taqi Jesús chuymampi, jani jast'asisa, ukhamaw niyasa aksa tuqinxa jikxataskaraktanxa jila kullakanaka. Janicha ukhamaki jilata Fidel. Wali kusisiñawa, wali kusisiñawa jilatanaka kullakanaka, taqpachanitaki. Wal tuqt'asiski ex honorable kullaka Modesta, ayllu Chama de marka Arascosta. Waliki, waliki kusisitawa. Taqpachani jikxatastan, taqpacha municipio de Jesús de Machaca jikxatastan. Jilanakatix qamastanaka municipio de Jesús de Machaca. Ch'amampi sarantayastan. Ukatarakiwa jilata Adrián, jupasa ch'amampi sarantawayi nayratpacha. Ukhamaraki hermano finado Moisés sarantawaraki. Hermano Fidel Ramírez, jupas sarantawayaraki, jichhaxa sarantawayarakiniwa, jilata Vidal Edwin Cusi, honorable alcalde municipal del Gobierno Autónomo Municipal de Jesús de Machaca. Ch'amampi, ch'amampi sarantasiñäni taqpacha, taqpacha, chimpach marka, aka municipio de Jesús de Machaca. Aka chhuqhawisaxa, jaya maranaka chhuqhawisawa. Akawa markasana sarawipaxa, akawa cultura, akawa sarawisa, y aka chhuqhawisaxa, transmitiniwa. Jilatanaka, kullakanaka, jilatanaka, penskanwa, penskanwa la creación del municipio de Machaca, 19 años y 16 años de gestión municipal. Walikaniki jumaxa, ayllu chama jawillt'apxiwa, autoridades del Concejo y honorable alcalde municipal, pero jiwaqarakini. Jumax ayllu chama, 12 comunidades originarias, ukhama uñt'atarakiwa. Phisqa comunidades originarias, disculpas. A ver, hermanas autoridades, honorables concejales y concejalas, anchakjamakirakiw uksa tuqinxa. Jani khitisa tuqixa pharaskampi, ukhamasti. Hermanas autoridades del gobierno municipal, autoridades originarias. Hermanas autoridades, mallku, jupanakapuniwa, claro, claro, muy bien, captarakisa. Honorables concejales, honorable. Honorable alcalde, concejales, qaritapxiw, kamachisa. Mario Quispe, karakisa. Ukhamaraki. Ex honorable Modesta, ukhamaraki. Huamansa honorable concejal, jupanakapuniw, tuquntatkaraki. Ukapachparaki, honorable alcalde. Claro, claro, pinirakiwa, muyuntayapkarakisa. Honorable presidente del Concejo, honorable subalcalde, jupanakapuniwa, anchurasana, kuchit'apkaraki, 19 maranakan tartatina, Gobierno Autónomo Municipal. Santificankarakiwa, secretario municipal del Gobierno Municipal de Machaca, jilata Fidel Mamani. Ukhamatapuniwa uksar, uksar, tuquntaptarakisa. Marka de ayllus y comunidades originarias. Arax suxta, suxta ayllus allqumani, paqallqu ayllus allqumani, phiwa puratata, usnusata. Comipansa churasanxa tuqasikiwa, ayllu originario Chama. Phisqa comunidades originarias, jupanakapuniwa. Uñt'ayaptarakisa kunatikixa. Ayllu Chama. Masti, claro, claro, tuqanawasaxa, yasakipuniwa, autoridad del gobierno municipal. Jupanakasa qarjaniwa yapkaraki. Walik, waliki. Wakinwa amt'askaraktan. 19 maranaka. Mach'arunta, khititixa, nayra maranaka. Irpat'awayaptarakistu. Honorable Consejo Municipal, tuqina, kullaka, honorable, ex honorable Modesta. Jupasa chara, chara, así como te la son pasawayaraki. Jilata, jilata. Jiliri mallku, jiliri mallku tayka, jupanakax aksaru, aksaru phuqhunt'asiskakiwa. Ayllukama, jupanakapuniwa askirjama phuqhunt'askaraki. Ukharusta, a ver, kawkïripxarakiñapa, jilata Marisol. Walikiwa, jilata Frank, yantasaruxa wakt'asiñapawa ayllu Chikcha, kawkhansa ayllu Chikcha, ñañu, yasta, kawkhansa, kunakipampi, yasta, jallalla ayllukama, sutinchama, sutinchama, sañäni jupanakaru, aka Jallalla, jallalla, aylluchama. Jallalla, De la marca Macoas, jupanakapunirakiwa, mantantanipkaraki, t'aqllit'apxañäni, hermanos y hermanas. Anchhit urasana jawst'arakiñäniwa, khitinakatixa 80-iri purt'aniwayapxi. Comunidad originaria Sura Maya, jupanakaw ukxaruxa wakt'ayasinipxarakini. Waranqa t'aqllit'awinakampi aksa tuqiru, hermanos, hermanas, jupanakaxa purnuqt'awayapxi. Askirjapuniya phuqhunt'apxaraki. A la cabeza del jiliri mallku, jiliri mallku tayka, mallkus originarios. Ukhamachkaraki, khitaqina phuqhunt'arakiwa, jilata jach'a pasado Nicolás Asti, uraki kullaka, ex Bartolina Sisa, kullaka Elena, jupas ukataqari, phuqhunt'askarakiw aksaru, aksaru. Hermanos, hermanas de la comunidad originaria Suramaya, ukar wakt'ayasinipxäta, por favor. Jilata Nicolás Asti. Walik waliki, jilatanaka, kullakanaka, ukhamaw anchhitaxa. Aka yaqhana walipuni k'uchut'askarakta, nas k'uchillu ukhamax walipuni ukcharakta, tix, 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 jaranaskaraki. Chiqpachan saran k'uchillu wali churunxa. Akham yakiwa municipiosaxa, 19 mara phuqt'awayi. A ver, jichhakuchaxa, hasta yaqhiniwa honorable alcalde, hasta juparusa, niyapini aka palco tuqitas irpaqawayapxi, ukat anchhitawas wali phuqhuntayapxani, uñjaraktan ukhamaxa, jilata honorable Edwin, walipuniw hasta k'uchunt'aski, ukhamaraki, honorable subalcalde, uksaru, aksaru, hasta kutista Q'ata Qupiru, ukhamastapiniwa tuquntaskanki plazana. A ver, uñjtarakiñän jupanakax wali sapt'atapxiwa, hasta plomo sombreronkamak kullakanakaxa, ukhamaraki hasta chaquetillankamaki, ukhamaraki hasta polleras mä iwalakiw anchhiturasana, hasta uksaru, aksaru kusist'asiki. Uñjaraktanwa, ukhamarakiwa kusist'aski jilata presidente del consejo, aka municipio Jesús de Machacata, kunasta uksar aksaru mayni kullakampi hasta tuqunkarakixa. Ukhamaw jichhüruxa wali k'uchik k'uchiki taqinisa hasta qamaskaraktanxa. Uka pachparakiwa, a ver, jilata ex alcalde Adrián Azpi hasta k'uchirkaraki. Jach'a mallku Nicolás hasta Yamasuani k'uchikpiniw ukhamax jichhürux hasta uksar aksaru jach'a lasusa hasta sara, sara, sara sasina jupax tuqunkarakixa. Eso, k'usillu, eso, eso. Walipuniw jupaxa. Asma jik'a wawayxara suqam tuquntañän sasinakixa. Walik, waliki, ukhamaxa ayllu Chijcha, wali jallallt'ataptawa. Eso, k'usillu, más energía, más energía. Jallalla, jallalla. Jallalla, jilata Adrián, ya está. Walipuni jupax qaristaniway ukhamas, jupaxiniway, k'usiltaniwayixa, taqi chuyma. Yastakisa, Rosario Gaspar, ukhamarakiwa, taqina tuqasiskaraki. 19 maranaka phuqhipana gobierno autonómico municipal. Jallalla, hermanos, hermanas. Yastakirakiwa, ukaruxa waqt'ayasinipxi, danza zampollada, ayllu Kuyta Caballo. Kunatasa yastakiwa sana, suyantanipkarakisa. Pachawa sapxapuniñäni. Ukhamana askinkama, amart'awayapxaraktanxa. Jallalla, jallalla, ayllu Chijcha, jupanakapuniwa aski tuqt'asipkaraki. Uksaru, aksaru niyant'apxi. Seguramente qalltawaytanwa mä la sesión municipal, akhama tuqt'awinakampi, chikañch'asina aniversario del municipio. Juk'ampi wakichäwinaka, qhipanaka tukt'achani. Tal vez mä concurso de danzas autóctonas, revalorizando, ukhamanaka wakt'asipxarakiñäni, aski suma tukt'awinaka uñjt'ayapxarakiñäni. Ayllu Kuypa Caballo. Jallalla, ayllu Kuypa Caballo. Mantantaxaraki aksa tuqita. Jallallakïpanaya jilïr mallku, jach'a mallku awki de marka Macuas, jach'a mallku taykampacha, ukhamaraki jilïr mallku, jilïr mallku taykas, mallkus originarios. Hermanos y hermanas del ayllu Qullqaqa Wayu, jupanakaxa aksaru yasta thuqt'apxaraki taqi chuymampi. Isa, un, dos, tres, eso, sapxaraki jupanakaxampi, kunaki kanampi. Walik, walik, anchhit urasan uñjasktanwa ayllu Qullqaqa Wayu, jupanakaw walipuni k'uchintapkaraki aka zampoñada thuqt'äwimpi. Walik, jallalla, jallalla, ukhamaw arunt'asipxi, jallalla. Jallalla, sañän ukhamaxa, anchhitasta wali sumapuniw. Kullakanakaxa, wali suma isapt'atäpxiwa hasta janq'u chumpankamaki, ukat hasta rosado polleranakani, hasta ch'iyar sombreronkamaki, ukat azul awayunakar q'ipt'asita, wali sumapuniw anchhitaxa. Thuquntasiki, uñjasktanwa jach'a mallku, ukhamaraki honorable subalcalde hasta uksaru, aksaru, thuquntasi, ukhamaraki conjunto zampoñada, jupanakax wayrur punchunkamaki, mä iwalaki hasta ch'iyar sombreroni, ukat azul ch'unchawankamaki ukhamawa. Jupanakax wali phusantasi, hasta uksaru, aksaru. Unuqt'asisa ukhama, jichhürux wali sumawa, akhama k'uchirtäwinakampi, kunjamatix jiwasan municipiosaxa, hasta 19 mara, niyapiniwa hasta waynuchuxiwa municipiosaxa. Walik, waliki, jach'a mallku, ukhamaraki jach'a mallku tayka. Hasta jiwasana phust'äwinakasaxa wali sumawa. Akaxa awkiku sart'äwi, ukhamarakiwa aka thuqt'äwi. Jallalla, jallalla. Ay, tata. Pueblo de Esperanza. Pueblo de Esperanza. Pueblo de Esperanza. Ay, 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 Qullqaqa Wayu. Hasta taqi kusichu chuymampi jupanakax thuqt'apxaraki. Kullakitanakax karu, karu, muytasapuni. Hasta jilata, jilata Casimiro, jumaki sarantapuni. Ay, jallallakïpanaya, jichhüru, mä jach'a uru amtasiñapuni. Aka gobierno autónomo municipal Jesús de Machaca, yasta mä marampi, uka marampi jikisirakïñäni, janicha, ukhamapachanikisa, jilanaka, kullakanaka. Jilata, ukhamapï jach'a mallku taykax san ruksan muyuntasiki jupa thuqta, uka taqi chuymampi, kuspachachan hermoseñada, thuqu janicha. Zampoñada, uka tuqitampi, kunaki kanampi, jilanaka, kullakanaka, ukhamakipampi, t'aqhirañäni, t'aqhirañäni, jilanaka, kullakanaka, yanapt'añäni jupanakaru, wali taqi chuymampi, jupanakaru, t'aqhirañäni aka municipio Jesús de Machaca, uka tuqitaypita. 30 urasana walipiniwa el conjunto Zampoñada pusant'askaraki hasta "En la plaza de mi pueblo hay una rosa plantada", siw kullaka, kamachayani ukhamaxa. Anchhit urasana hasta walipiniwa jilata honorable alcalde Edwin, jupata hasta kutirt'anwayarak ayqari, siw ukhamaxampi. Kamachañänisa, uka pachparaki jilata Fidel hasta kutirt'aniwayi. Wali sumapiniwa hasta ukhamaraki hasta jach'a mallku taykax uksarak sarasta khuchi muypin muyt'ix ampi. Kamachañänis ukhamaxa. Wali jach'a fiestapiniw jichhüruxa, taqinis ukham k'uchikit pachatan janicha. Wali askiwa, hasta jach'a mallkus ukhamaraki. Honorable subalcalde, hasta ukhamawa, hasta uksarak muytat, kupir kupir ch'iqara, hasta ukhamapiniwa. Kutirtasiskarakix anchhitaxa. Jupanakapuniw aksa tuqiw thuqt'asipkarakisa. Choqela, askinjama jupanakaxa uniformt'ata, kunakitixa aka thuqt'äwi. A ver, k'usillux waytasinawayatanawa, qamakiru. Qamak utjaranawayatayna. Ukawa sar juntaskaraki. Inaspuniraki, k'awir qallanaka lunthapirak, ukat wayjaranawayaspaxa. A ver, jilata Casimiro, k'amayt'añäni. Waliki, waliki, jilata, ukhamaxa, anchhit urasana, hasta walipiniwa purt'asisipki. Chiqasa uñstanwa k'usillu hasta qamaqitus q'ipt'asit ukhamawa, uksar aksaru, cajapampi tix, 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 tixtas, walipiniwa hasta k'uchirt'askaraki, kunjatpinxay qamaqitx katjaniwayt'ampi. Jayayt'añäni, jayaya, jayaya, sasina, autoridades originarias, hasta irankapxiw ukhamaxa, mallku awkinaka, mallku taykanaka, ukhamaw anchhitaxa walipini k'uchirtasiski, hasta k'usilluxa, hasta walipiniw k'uchirtaski. Walik, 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 hasta taqi chuymampi k'uchirt'apxañäni, uksaru, aksaru. Wali suma isthapt'atawa hasta kullakanakasa, rosal libusunkamaki, ch'uxña pollerankamaki, hasta ukhamaw wal k'uchirt'asiski. Jallalla, jallalla, sañäni. Hasta ukampi k'uchir fiestaskakiñäni ukhamaxa, jichhüruna, jichhürux mä jach'a uruwa, taqi jilatanak kullakanaka. Jallalla, ayllu Seco Pacuri, jupanakawa yasta aksaru mantantapxarakila kullakanaka. Yasta sarant'añäni taqi ch'amampi. Wali sumawa uka danzampi, niyasa tuqula satawa uka danzaxa, jupanakaxa yasta aksaru, niyasa tuqunxaraki, jila kullakanaka, a ver, t'antirañäni jupanakaru, jallalla ukipiñäni jupanakaru, Seco Pacuni, ayllu Seco Pacuni, jallalla marka Macuas. Walikiw, ukhamatapuniwa, k'uchit yaqarakisusa, Seco Pacuni. Niyakipunikiwa, tukuyapkarakiñänisa. Askirjama k'uchit'awayasina, jichhüru 29 maranaka, phuqhawaykipäna Gobierno Autónomo Municipal de Jumilla Machaca. Purt'aniwayapxarakiwa importantes autoridades nacionales. Chikanch'asawayapxistuwa, jilata Freddy Mamani, presidente de la Asamblea Legislativa, Cámara de Diputados. Ukapachparaki, jilata José Rengel, diputado nacional, presidente de Brigada Parlamentaria del Departamento de La Paz. Jupanakapunirakiwa jach'añch'awayapxistu, jichhüru qamart'asinsa. Danza autóctona choquera. Jupanakapuniwa anchhiturusanxa k'uchit'ayapkarakistusa. Jisk'a warinak saksa tuqir wayunawayapxatäna jupanakaxa. Kunjamat kunjay sikiniwayapxarakti. Ukhamaraki, kawkïritixa jamaki jachayiriki, jila kullakanakaru, kunapachatixa iwisqallu wayuqawayki. Wayqarunawapxatäna jupanakaxa saksa tuqir phuqt'ayañataki. Ukhamasti, ch'amanch'akipuñäni jilata Casimiro. Walik, walik jilata, anchhitax ukhamaw uñjastana. Wali k'uchikiw hasta kullakanakaxa, jisk'a wali wawanakas k'uch'asis ukhamaw saraksaru hasta. Kuyuntapxaraki, hasta aka k'uchitupi muspañjamas kullakas. Jamaq qhanawayatänasti, hasta jamakix lakas ansatatat ukhamaw ampi kun. Hasta wich'inkasantpach ukhama hasta jamaq katjaniwayatäna k'uchitu. Kunamat jay katjaniwaychi. Hasta ya katjasirit kut janiki katjañ puyririt, k'uchillu katjaniwatänay ampi. Ukhamaxa, a ver, jallallt'añäni a sus autoridades, mallku taykanaka, taqiniru, ukhamaxa, walik, waliki, jilatanaka, kullakanaka, purt'anapxtaxa, k'uchist'ayiri. Ya. Walik, waliki, asukamp ch'amampi k'uchist'apxañäni. Hasta ukhamaxa, uksaraksaru k'uchillunakaxa walipiniwa. Ch'ujuntapxaraki, asma k'uchillux, asma kullak muytawayxampi. Hasta wasitatanas maysarukiw muytawarak ukhamaxa. Hasta mayni k'uchillux ukat jalakinkarakiwa hasta. Uksaru, aksaru, hasta tiqt'asis ukhamaw jalankaraki jupaxa. Walik, walipi, jallalla, jallalla sañäni. Jallallt'asiñäni taqini jichhüru jach'a uruna. Jallalla, jallalla, jallalla. Hasta autoridades ukhamawa, hasta maya kutimpi kutt'anwa ukhamaxa. Hasta k'uchirt'asina, wali taqi chuyma. Yastapuniwa ukhamaxa, jupanakaxa, yasta listuwayxapxi, hasta sarantawayxapxi, sayayt'añäni jupanakaru, taqi hasta yaqhapxi, ukhamaxa, Ukhamatapuniwa qamat'asipkarakta. Comunidad originaria Sura Maya. Mayra pachanakaxa, taqi jaqi, jay ukhama phatätanwa, jiwasasa uksankarakitatanwa. Ukata qhiparuxa, t'aqanuqtawayxtanxa, ukaxa, yaqha, yaqhasa, jiwasaxa, samuqawayxakiraktanwa. Aksa tuqiru kumpaytanipxarakiwa. Jiliri mallku de ayllu Parinavaca, ukhamaraki jiliri mallku tayta de ayllu Parinavaca, jiliri mallku de ayllu Parinaliwa, ukhamaraki ayllu Parinaliwa jiliri mallku tayta. Hermanos de la comunidad originaria Sura Maya, jupanakapuniw aski suma aksa tuqiru phuqhasiri purt'aniwayapxaraki. Danza autóctona, charqueada, pani kullakanakapuniwa p'iqint'apxarakisa aksa tuqina, autoridades originarias de la comunidad originaria, uksaru, aksaru, muyunt'apxaraki, uqña pullarankamaki, ukhamaraki ch'iyara pullunkamaki, ukatapxaraki, jila kullakanakasa, askinjama, jinchint'apuniwa purt'aniwayapxarakitana. Jila taqi, a ver, ajañani. Walik waliki jilata, ukhamaxa uñjasktanwa, wali sumpin jupanakaxa k'uchirt'apki aka conjunto Tarqueada, jiwasanakan phust'äwinsa, jallupach phust'äwinsa, jupanakaxa wali phusantapki, kullakanakaxa tuquntapxarak ukhama. Wali k'uchisiñaw jichhüruxa, hasta kullakanakaxa ichhapt'atawa, hasta janq'u chumpankamaki. Jallalla, jallalla sañäni jupanakaru, jallalla. Ukhamawa jichhüruna chiqasa. Saskayätanwa, a ver, ukhamaxa kullakanakax janq'u chumpankamaki, ukat hasta rosas pullerankamaki, hasta sombreron ukhamas wali suma iskapt'atapxi, chiqasa hasta anchhit urasan walipuniw aka chiqanas k'uchirt'apxi, hasta kuchilmapini jilatanakasta, uksaru, aksaru, hasta k'uchirt'apkaraki. Ukhamaraki uñjaraktanwa autoridades originarias, Wali suma, akan jupanakaxa p'iqint'apkaraki. Ukhamaraki, a ver, conjunto Tarquiawa jupanakaxa, ch'uxña punchunkamaki, cual janq'u camisankamaki, ukhamaw hasta cual sombreronkamaki, mä igualakiw anchhitaxa walipini phuqhantasipkaraki. Hasta aka phuqhawi, hasta jiwasan carnaval urunakan wal phuqharaktan. Carnaval urunakaxa hasta walipiniwa k'uchist'atarakixa aka suxt'äwimpi, phuqhäwimpi, ukhamarisa. Hasta niyapini ukhama jilata honorable Edwin hasta k'uchist'araki, hasta ukhamaraki jilata honorable, jilata presidente del consejo, Comunidad originaria Turamaya, del municipio de provincia Pacajes, del departamento de La Paz. Aka municipio de Quintana Machaca, comunidad originaria Turamaya, del municipio Cachiaviri, de provincia Pacajes, del departamento de La Paz. Walikiwa jilata Freddy, Autoridades originarias de la comunidad originaria Turamaya. Comunidad originaria Quilamaya. Jupanakawa tukuyasan. Bueno,